Tsawra ai nu wa hpung shawa jinghpaw yawng hkra ntsa e, Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai anga nga malit ga law. KBC hpung shawa EC kasa kaw na shatsam da hte maren, KBC ginjaw kaw na ya yang galaw nga ai magam bungli ni hpe kadun ai hku tang madun mat wa na re. Lam langai hku na, 2022, 2026 mu-gun ladaw magam gun na, KBC ginjaw magam gun nna ni hpe bungli galai ap ai lam, lai wa sai May 3 ya shani galaw la lu nna, mu-gun ladaw nnan hta shata mi magam dap shagu tinang seng nga ai magam bungli ni hpe shachyen shaja nga saga ai re. Magam dap 14 nga ai hta, dap hpawn jahku gaw ndai mu-gun ladaw hta nnan lata shatsam da hkrum ai rai nna, ngam ai hpawn manga gaw mu-gun ladaw bai matut gun hpai nga ga ai. KBC ginjaw kaw nna woi awn nga ai sasana magam bungli ni a matu, nu wa hpung shawa ni akyu hpyi myit dum nga ya marit. Lam lahkawng hku nna, 39 lang na KBC hpung shawa zuphpawng dawdan ai hte maren, KBC mu madu magam nit hpe Laiza kaw nga nna gun hpai na re majaw, amu madu nga nta hte amu madu rung hpe hpaw da lu saga ai. Jun 8, 2022 shani, jahpawt hkying 9 hta seng nga ai myit su du salang ni shang lawm rai nna, makau grup yin hpung kanu kawa ni mung shang lawm ai hte akyu hpyi ap nawng lu saga ai. Rung hta ra ai dung punghkum tsaboi n-ga ra ai arung arai ni jahkum shatsup karum ya ai Laiza buga hpung hte Manmaw ginwang ni, laksan chya gumhpraw alu jaw ya ai hpung kanu kawa ni yawng hkra hpe chyeju dum ai law. Lam masum hku nna gaw hpyen yen hte seng ai lam re. Anhte yawng chye nga ai hte maren, Jun 9 ya shani, anhte a amyu sha ni hpyen yen ai 11 ning latu hkrum sai re. Karai Kasang karum matsan dum ya ai majaw, dai ni du hkra hkam jan tawt lai lu saga ai. KBC magam dap hpawn ni mung shang lawm rai nna, Laiza makau grup yin hpyen yen, Hpundum Yang, Jeyang, Woi Chyai, IDP camp ni hta hpyen yen 11 ning latu hkrum ai akyu hpyi nawku hpawng hpe galaw la lu saga ai re. Ya ten Jinghpaw mung de Lahta Sam mung kaw hpyen yen masha yawng sen mi ai mum mi jan, dabang 141 kaw mashu nga nna, KBC karum kahtau de bawngning sasana magam dap gaw, dabang 65 hpe tatut lit la nna naw woi awn nga ai re. Hpyen yen hpung shawa ni wa mai mare kahtawng nkau mi de wa na matu KBC kaw na masing gran woi awn nga ai hta, dai ni du hkra hpyen yen dum nta 870 gap ngut nna, hpyen yen kanu kawa ni hpe ap ya saga ai re. Matut na mung wa na matu hkyen lajang nga ai hta, dai ni na mungdan mabyin masa a majaw, bungli galaw na yak hkak dut dang ai lam ni law law nga ai re. Dai ni na ten hpyen yen ni hpe karum ai mungga na uhpung uhpawng ni a karum tum lam yawm mat wa ai, nkau mi dawm mat wa ai ten ni mung rai nga ai. Mai byin ai hku nna, mai wa ai mare ni de matut na wa lu na matu, KBC karum kahtau hte bawngring sasana magam dap kaw nna lam tam galaw gun hpai nga ga ai re. Hpyen yen ladaw galu wa ai hte maren, karum tum lam ni tum hprut wa nga ai hta, grau nna gaw, Covid ana majaw mung, dai ni na mungdan mabyin masa majaw mung, hpyen yen ni yak hkak ai lam ni law law rai nga ai. Hpyen yen nu wa hpung shawa jinghpaw yawng hkra matu mung, matut nna aja awa akyu hpyi dum ya shajang ga. Dai ni na ten, Myen mungdan ting kaga mungdaw ni hta mung hpyen yen ni grau grau law wa, sen manga mun manga jan, hpyen yen wa hpe anhte na lu ai. Dum nta ni, sen hkrum re ni mung law law rai nga ai. Myen mung ting na hpyen yen ni, jam jau hkrum nga ni a matu mung, matut na akyu hpyi myit dum nga ga, ngu na saw lajin mayu hku re. Lam mali ngu na hta, KBCC rung hte seng ai lam re. KBCC rung gaw gap na matu, 2014 kaw nna myit hpang wa re, masing gran wa re. 2018, Waimaw kaw galaw ai 38 lang na, hpung shawa zuphpawng dawdan ai hte maren, dai ni, tsi rung gaw gap ai magam bungli hpe galaw hpang nga saga ai. Npawt nhpang daw, ground beam, ngut kre nna, htap mi gaw gap jat hpang wa na matu hkyen nga saga ai re. Da da gumhpraw hta jan nna ma wa na lam nga nga ai. Gun rai manu ni, manu rawt wa ai hte, dai ni ndai gaw gap ai lam mung, yak hkak dut dang ai lam ni law law nga ai rai timung, hpung shawa, mung shawa ni hpe tsi tsi gawn lajang, rai lu na, tsi rung mung ra ahkyak nga sai re majaw, ndai magam bungli ngut kre hkra, galaw gun hpai lu nna, akyu hpyi myit dum ga, tatut shaya gam bum ni shang lawm ai hku nna mung, matut na ndai magam bungli ngut kre hkra, shang lawm gun hpai sa wa ga, ngu na, karum hpyi lajin nga re. Lam manga ngu na gaw, hpaji lam hte seng ai re. KBC gaw hpaji hte ningbaw ningla shalat magam dap, ten hpring, hpaw awn woi awn ai hte, dai ning na ahkying aten yak hkak ai, grau nna gaw, Hkahku mung ginwang de jawng sara sara num ni hpe sharin shalat rai nna dat ya lu sai re, marai 50 hpe dat ya saga ai re. Dai sha n-ga, shaning shagu galaw nga ai hte maren, hpyen yen dabang ni hta 2022, 2023 jawng lung shaning a matu, apnawng jawng sara sara num 40 hpe dat ya na matu masing gran da ai hta, marai 25 hpe dat ya lu saga ai re. Hpaji de ningbaw ningla shalat magam dap kaw nna, ma ni a hpaji lam, shawng lam hpe grau nna n-gun dat, woi awn sa wa na matu, hkyen lajang nga ga ai re. Lam kru ngu na hta, kaga magam dap ni langai hte langai galaw nga magam bungli ni, grau nna kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna, ginwang ni, buga hpung ni, tatut shang lawm ai hte, India mung sinna hkran Chyu rum sasana n-gun dat nna galaw nga ga ai, nu wa ni akyu hpyi myit dum nga ga. Jahpui ginwang kaw mung, Lungbit Hkung sasana ngu nna, ginwang ni, buga ni, tatut shang lawm ai hte, n-gun dat nna, galaw gun hpai nga ga ai re. Dai hte maren, Karum Kahtau hte Bawng Ring sasana magam dap, Hkristan hpaji magam dap shamai shatsai n-ga, muna kyit hkai n-ga, num la ram n-ga, yawng hkra hpe mung, magam dap shagu galaw nga magam bungli ni mung, Karai Kasang lam madun woi awn ai hte, atsawm sha rai nna galaw gun hpai sa wa lu na, nu wa ni galoi mung akyu hpyi myit dum nga ga. Jahtum hku nna, dai ning anhte a ga baw, du wa na 4 ning sha n-ga, 10 ning a ga baw hku nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte masing gran nna anhte sa wa nga ga ai hte maren, ndai lapran anhte kata lam masing bai gran rai nna, dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai magam amu, anhte magam dap shagu mung ndai hpe myit bang ai hte, ginwang, buga hpung ni mahkri shawn rai nna, ta gindun rai nna, galaw gun hpai sa wa na re. Ndai lam mahkra hta, nu wa hpung shawa ji nban yawng hkra, akyu hpyi myit dum ai sha n-ga, tatut anhte jawm shang lawm gaw gap sa wa ga, ngu na, KBC ndai lapran e galaw nga ai magam bungli ni hpe kadun ai hku, nu wa hpung shawa ji nban yawng hkra hpe tang shana dan ai re law. Yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw shaman ya nga u ga.